Klukknarhljóm, klukknarhljóm, klukka, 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 klukka. Klukknarhljóm, ber á bláskinnsverð. Já, stjarna mín, stjarna þín, stjarna. Gaman að geta jól, glað sem lítið barn. Það nú að vinna, Hljómur. Afsakið. Afsakið, ég var að æfa mig, að dansa fyrir litlu jólin. Já, einmitt. Ekki svo að skilja að ég dansi. Ég hoppa eiginlega, en mér finnst gaman sletta úr klaufunum. En satt að segja var ég að bíða eftir ykkur. Svenki sagði að það væri von á gestum í dag. Ó, afsakið, það er ósiður að sjúga sér puttan. Ég geri það aldrei nema því ég slægi hann með hamri. Hérna vinn ég. Ég sit hérna allt árið og bý til dót. Ég vinn við það. Það er æði. Einu sinni vann ég þarna, í náttfatadeildinni. En það hentaði mér ekki. Þótt fjölmörg börn fái náttföt í jólagjöf, hef ég alltaf haft á tilfinninguna að þau vilji frekar fá leikföng. Ég get sannað það. Sjáuð bara. Ef við leggjum saman þann tíma sem þau eru í náttfötum og þann tíma sem þau leika sér og margföldum það með fjölda leikfanga, tökum svo hornafalla af leikliðinni samkvæmt afstæðiskenningu Newtons, deilt með hellingi og svo... Hvað kom síðan? Deilt með 3. Ó, nei, það er rátt. Bull og vitleysa. Ég þarf ekki að útskýra þetta fyrir ykkur. Þið vitið hvað krakkar vilja fá. Já, þið eru jú krakkar sjálf. Svenki trúi mér reyndar ekki. En ég veit þetta. Sjáðu til, ég hef alltaf haft vit á gjöfum. Já, ég hef séð allar mögulegar jólagjafir. Og vitið þið hvað? Eitt hef ég lært af því. Bestu gjafirnar eru ekki alltaf keyptar. Heldur koma þær frá hjartanu. Ekki það? Trúið mér ekki. Haldið að leikföng séu betri. Ég skal segja ykkur eitt. Ég ætla að klára þennan bíl og svo skal ég segja ykkur sögu svo að þið skiptum skoðun. Allt í lagi? Nei, sko. Þetta verður Nonni litli ánægður með þótt ég segi sjálfur frá. Þá er það frá. Já, hvar var ég? Ó já, sagan mín. Jæja, einu sinni var dásamleg lítil fjölskylda sem átti heim í litlu húsi á litlum bóndabæ lengst upp í sveit. Þetta fólk var harðduglegt eins og títt fólk í sveit. En það hafði verið hart í ári upp á síðkastið. Fyrst ómikil þurrk og síðan rigndómikil. Fjölskyldan hafði þurft að taka stórt bankalán. Þau voru að borga lánið tilbaka hægt og örugglega, en þá var ekki mikið afgangs fyrir annað en helstu nauðsynjar. Og nú voru jólin að koma og allt benti til þess að hátíðarhöldin yrði með fátæklasta móti í ár. Mikið er kalt úti í dag.
Já, hérna, þú ert búin að vera úti allt of lengi. Það þess virði. Ég verð að kaupa þau tískuföt. Ó, ertu að tala um nýju samkvæmishanskana mína? Ég ætti að bjóða þig kampavín, en þú verður að láta þig næja kakó. Fáðu eitthvað yl í kroppinn þarna við eldinn. Kannski ég geri það. Hvar eru krakkarnir? Þau eru þó ekki að leika sér úti í þessu frosti. Nei, þau eru ekki að leika sér, þau fóru að sækja tré. Ekki veit ég hvaðan þau fá þess að jólagleði að fara og finna tré. Þetta verða varla merkileg jól fyrir þau, greyin. Þetta bjargast eins og vanalega. Og þú þekki Siggu og Bjössa. Það er erfitt að hafa hemil á þeim. Já, hún Halla vissi hvað hún söng. Sælli börn en Siggu og Bjössa sjálfgæft að finna. Við komum á tré, á kafi jólasnjó og klárinn okkar væt. Heim á leið það dró, við skreyta skulum tréð og skeita ekki frost. Þá góðar fáum gjafirnar. Æ, gef mér bara ost. Við vitum hvað þið langar í Gotti. Þú biður alltaf ost í jólagjöf. Hei, akkur að breyta til að maður finnir eitthvað sem hann líkar. Ég myndi nú ekki treysta því að fá eitthvað ost í ágotti. Þú veist að pabbi varð að selja kúna. Ó já, ég læt mér þó næja kremkeks. Hvað segir þú, Krissi? Hvers skal þú þér í jólagjöf? Leið mér að hugsa, væna mín. Ágætt væri að fá meiri hafra og minna tré að draga. Þetta er ekkert svo þung. Ég veit alveg hvers ég ætla að óska mér í jólagjöf. Hvað er það, Bjössi? Kettlingur. Hvar? Voðalega fyndið. Öllum finnst kettlingar vera svo mikil krútt. Jú, þeir eru mjúkir í viðkomu og sætir í framan ef maður er hrifinn af tönnum. En þeir eru ekkert í samanburði við mýs. Mýs eru heillandi. Hvers óskar þú þér í jólagjöf? Mér er eiginlega sama hvað ég fæ. Mér langar bara að mamma og pabbi finni til jólagleði. Æ, hún Sigga. Þetta er stelpa sem býr yfir jólagleði. Ég ætti að vita það. Það er nóg af henni hér hjá okkur. Sérstaklega þetta leyti árs. Stundum finnst mér við jafnvel ofgerinni. En hvað getur alveg gert? Víst ótt sagar sög, Síðan málengu nokkur lög. kling, klang, hömrum herðum, hjólhesta vandar af öllum gerðum. Skín sólin og snúast öll hjólin, því senn koma jólin. Frost er og fönn, framundan er amstur og ann. Hefðu gott, við búum til dót, handa bæði pisti og snó. Senn koma jólin, látt á himni sólin, hér við norðurpólinn, því senn koma jólin. Tikk, takk, títt og ótt, tifar klukkan og jólanótt. Sveinn sér í fangin fái, svo hann fylla í buxurnar nái. Skín sólin og snúast öll hjólin, því senn koma jólin. Jæja, frost er og fönn. Framundan er amstur og Senn ann. koma jólin, Við búum til dót, bæði handa pisti og snót. koma jólin, látt á himni sólin, hér við norðurpólinn, því jólin, jólin, senn koma jólin. Sjúk, afsakið þetta. Það þarf lítið til að koma að þessum á stað. En því miður hafði fólkið á litla bænum ekki jafn mikla jólagleði. Og það var ekkert skrítið með að við kringumstæður. Tilbúin fyrir popcornsbandið. Ha? Poppuðu við ekki meir en þetta?
Við gerðum það reyndar, en sumir eru búnir að borða það. Nokkuð salt. Jæja, Gotti. Í refsingarskyni hengir þú það upp. Nó. Af stað! Jæja, þetta verður að duga. Við getum þrætt hindber upp á þráð, Já! en ég ætlaði að búa til hindberjasósu á jólagrautin. Hindberjasósu? Namm! Mér datt það í hug. Já! Svona pabbi hjálpaði okkur. Hvað, þið getið þetta alveg hjálparlaust. Hérna. Jæja þá. Pabbi, ég held að þér myndi finnast gaman að skreyta jólatréð. Já, þegar ég var lítill, þá fannst mér það alveg æðislegt. Pabbi ykkar fór út í júlí og hjóniðu grenitréð sem hann laumaði inn í herbyggið sitt. Hann náði jólaskrautið og skreytti það bara fyrir sjálfan sig. Halla mín. Það er satt. Mamma þín sagði mér það. Er það, pabbi? Tja, ég fær ekki allt í lagi með smá jólahald í júlí. Ha? Ég er viss að það var gaman hjá þér á jólum þegar þú varst strákur. Já, fjölskylda mín kunni sko að halda jól. Að morgni jóladags vöknuðu við yfirleitt snemma og fórum í sleðaferð í snjónum. Vá, sleðaferð. Ó já, og við sungum jólalög. Hvaða jólalög? Hvernig voru þau? Mig minnir að það hafi verið svona. Komið, komið með, kringum jólatréð. Aldrei hef ég eins augnaljóma séð, ha ha ha. Jöllin heið og hrein, hylur laut og stein. Á lappi má fá löngu sjá, lítinn jólasvein. Hraðar, förum miklu hraðar. Já, ég kemst ekki hraðar, vinur. Af hverju skildið þið liggja svona á? Ó, ég vissum að þú hlakka svona til að hjálpa mér að moka snjó. Nei, það er annað. Jæja, látum okkur nú sjá. Kannski hlakkarðu svona til að fara í sparifötunum. Nei, Nei? Nú, hvað er það þá? gjafir, ég hlakka svo til að opna pakkana. Fljótur, fljótur. Það er naumast að sonur okkar er óþolinmóður. Jæja, rólegan æsing, þetta hefst. Ó, kluknar hljóm, ómar fjöll og fett. Kluknar hljóm, fer alla síns vett. Stjarnan mín, stjarnan þín, stafar geistum hjart. Gaman er að getum jól, hvað sem lítið var. Fór þið í sleðaferð áður en þið opnuðu gjafirnar? Gjafirnar? Ég man það ekki. Það er svo langt síðan, Sigga mín. Setjum stjörnuna á. Allt í lagi. Og upp með þig. Já. Vel að sér vikið. Eftir nokkur ár verið þið nógu stór til að gera þetta sjálf. Þið eruð að stækka svo hratt. Mikið er þetta fallegt. Jæja, krakkar, þessu er lokið. Já, mér sýnist það. Þetta er indælt. Já, finnst ykkur það ekki? En nú eiga tveir litli krakkar að fara að sofa. Æ, mamma, það er jólafrí. Þið þurfu nú samt að sofa. Já, en mundu að Sveinki sér þig. Ó, já. Jæja þá, góða nótt. Góða nótt. Góða nótt, krakkar. Hjálpa ykkur. Er ég eitthvað jólaskraut?